Bueno, pues estamos aquí en este nuevo videito con Emiliano. Este es el día siguiente de la fogata. Vamos a ir a ver cómo quedó la fogata. De la fogata. Lo que ayer no se quemó lo vamos a usar hoy. Vean, ¿qué es eso? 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 Son verga de palmas. Y ayer no las vimos. Qué ciegos estamos. No, pues qué bueno, porque ya ayer ya nos habíamos acabado las palmas que estaban allá. Yo creo que sí van a escuchar la diferencia de los últimos dos videos, porque ahora sí traemos micrófono. Exacto. De la casa. La casa, la majestuosa casa. Sí. Ay, nos vamos a... Quítala. Ah, saculo, mijo. Sí. A ver, ¿sabes qué? Mejor me voy a pasar por... No, pero esta está chida, sí. Para de que... ya esté prendida. Y con esto agarre más. Vamos a los cactus. Para recrear Sí, esa sí. magnífica escena. Solo los que tienen ya tiempo en el canal entenderán eso. Ya llegamos a los cactus. ¿No hay una por ahí? Así pica. Pues obvio, güey. Pues no. Ese no es el éxito. Vamos a quemar esta. ¿Qué? No, déjala ahí, güey. No la tenemos. Le dejamos. Échale la fogatita. ¿Eh? Pues faltan las palmas, men. ¿Qué? El ventilador. No mames. ¡Ey! Mejor esa va a ser la portada, güey. Nos encontramos al ventilador que una vez ¿Se acuerdan quemamos. del ventilador? No manches. Foto para la portada, güey. Quédate quieto. Pensé que ya se había perdido. No, ya llegamos al lugar donde estamos ayer. Esta vez sí nos vamos a traer el palo. Sí. Una lanza. ¿Y ese tiro? Espera. Dale. Eso va a prender bien chido. Mira, el otro. No mames. Mira, ese tronco también. Ah, no, sí hay. Mira, ahí hay madera. Me voy a trepar para agarrarla. No, nos van a hacer. Ahí no estamos infringiendo la ley. Este era nuestro abuelo, nomás que no se trajo las llaves. Ah, me caigo. Y ya está el éxito. No se quiso venir el éxito. No, güey, no la voy a poder aventar por allá. Sí puedes. Pero O aviéntala para acá. Ah, güey. Ya
Ya que agarramos maderita. No estamos haciendo invasión a la propiedad, es a propiedad ajena. El terreno es de mi abuelito y nos dio chance. Ya quedó armada la fogata. Igual salimos de rato y pues a ver qué pasa. Si no, nos vemos. Bueno, ya estamos aquí los tres. Ahora sí nos está acompañando León Charrolón. Me estaba bañando. Estaba bañando, dice, pero no le creo. Sí. Bueno, ahí venimos a buscar más cositas, a ver qué más cosas podemos tomar, por ejemplo, del ventilador. Que si vieron los videos pasados, recordarán que lo quemamos, pero pues como pueden ver no se quemó por completo, obviamente, pero se oxidó. ¿Me ayudas a jalarla? Ay, ahí hay otro pedazo de mecate. ¿Me ayudas a jalarla? A ver. Eso. Ah, Te cortaste, ¿verdad? ¿Por qué hay 3 pedazos de mecate? Porque dentro es mecat. Este está acá. No, jálalo por acá, creo. a León se le ponchó la cosita de aire de los tenis. No mames. Ya estaba ponchado, ya se me habían clavado espinos ahí atrás. No, pero todavía tiene aire. Todavía tiene aire. Pero sí, se te puede ponchar. Tu papá no trae el cuchillo, ¿verdad? También hay que echar esto. Y carbón. Esté prendido. Es carbón. Hay que echar un pedazo del garrafón No mames. de la vez pasada. Hay que echarlo. No te grabo. Aquí. No. Bueno, ya estamos aquí otra vez. Y lamentablemente pues no pudimos grabar lo que estaba, o sea, sí se grabó, pero el audio no, porque tenían música ahí, entonces pues nos van a meter copyright. Entonces no queremos copyright, entonces vamos a censurar esa parte del video. Pero como pueden ver nos trajimos esa pelotita que no sabemos qué sea, una bota, y el licenciado León ahí trae otra bota. El ventilador. Y el ventiladorcito que estuvo en otros capítulos. Y vamos a buscar otra cosa, ¿no? Nah, pues qué más buscamos, vamos a quemar la camioneta de León. No, pues ya lo encontramos nada más para quemar. Ahí está la fogata. Vamos a prender en unas 2 horas O más. o más. Así que Ya cuando oscurezca. qué pedo. Nos vemos en unas horas. ¿Qué onda, Lix? Aquí andamos. Ya volvimos, ya es de Vamos a noche. encender la fogatita. A ver si aparezco. Ya. No lo pongas con la cámara, güey. ¿Tú te llevas la lámpara? El licenciado. Aquí está el licenciado Iñaki prendiendo la fogata ya. A ver, ahí va prendiendo. El videito ya estoy grabando otra vez. Perdón por no haber grabado cuando lo prendimos, pero se nos acabó el espacio a todos, a los dos. Y León no traigo su teléfono. Pero pues aquí andamos. Y sí está muy potente, yo creo que la De las segunda. fogatas más potentes que hemos hecho. Sí, se me almacenó. Otra vez. De hecho, Iñaki está grabando. A todos se nos había acabado el espacio Ya, primero. Porque dejé el teléfono. Y luego empezamos a grabar y nos dimos cuenta que no estábamos grabando. Y Iñaki se puso a grabar en WhatsApp. Y pues no miró los videos. Entonces aquí ya estamos. No grabamos gran parte. Escucha. Ahora no se apaga. Hace rato se apagaba. Ya casi, ya. ¿Y si la guardamos para la siguiente fogata? Sí. Nomás en tierra, güey. Baño de mía, dejar el vaso. Graba bien. Que se mueva lo menos posible. Ya me lo llevo si quieres, ten. ¿Dónde lo dejamos? Ay, se partió. Bueno, ya tenemos un trozo de carbón. Para la próxima vez aquí vamos a quemar. Yo digo que nos sobra hasta para una tercera vez. ¿Quién sabe? Si empezaste en horizontal, no se cambia. Sí, sí se cambia. Ya deja de patear tierras, no estás pateando nada y nosotros nomás. Ahí ve cómo sale humo del hoyo ese. No manches.
Una pipa. Huele como aroma. Una pipa. Pau. No, te muevas, Chinga. no. Estoy tratando. Vean, el carbón. Lo echamos. Sí. O si lo guardamos. Huele como, no sé. Huele rico Huele, a la vez. huele rico, huele rico. No, huele feo, güey. No, para mí huele rico. ¿Tú Cristian, huele rico o huele feo? Las dos. Que no huele ni rico ni feo, es como que un aroma si lo estás oliendo mucho. No, te vas a comer ese pato, cuidado. Ahora ya vamos llegando aquí a la fogata. Ahí está la fogata, ya se está apagando. Y pues todavía tiene el olor, ¿verdad? El olor, a mí No me gusta. huele rico el olor de la cosa. Quedó por acá. Aquí está. Aquí está la cosa del agave, ya saben. No sé si sea agave o no. Si saben cómo se llama, déjenlo en los comentarios. Miren cómo está saliendo humo de ahí. Sí, mira, de ese hoyo. Y pues nada. No, pues gracias por ver el videazo. Ya saben, suscríbanse, denle like, activen la campanita. Suscríbanse para más videitos. Y hasta la próxima.